Seinät. Oi, tere. Vaatta, kes tuli metsä. Minä olen orav. Kes sinä oled? Oi, tead, mul on kiire. Minä korjan seeni talveks. Vaatta, kui ilus seen mul on. Seen. Seened. Lähme koos seenele. Sügisel metsas on palju seeni. Kas sa tunned seeni? Söögi seened. Puravik. Kukeseen. Pilvik. Riisikas. Need on kasulikud seened. Seenesupp. Seenepirukat. Njam, njam. Mürgi seened. Punane kärbseseen. Valge kärbseseen. Need on ohtlikud seened. Nüüd võib seeni korjata. Paneme seened korvi. Väike, suur. Hakkame pihta. See on suur pilvik. See on väike pilvik. See on suur puravik. See on väike puravik. Ei, seda me ei võta, see on kärbseseen. See on väike riisikas. See on suur riisikas. See ei ole seen, see on puuleht. Kas see on suur või väike? See on suur kukeseen. Kas see on suur või väike? See on väike kukeseen. Ja, see on jälle kärbseseen. Tundub, et töö on tehtud. Väike korv jääb mulle. Suur on aga sulle. Tule jälle!